Entonces, ¿con qué hizo el Señor él las cosas? Dice, la tierra estaba desordenada y vacía. El Espíritu del Señor se movía sobre las aguas. Y dijo el Señor, habló. Yahweh tiene boca. Diga conmigo, la letra P. Boca. Hágase la luz. ¿Aló? Hágase la luz. Baraja ur. Créase la luz. Dio una orden, ¿no? Entonces, cuando Él habló, quiere decir que el Señor tiene letras. Porque un idioma no puede existir si no tiene un alefato. ¿O sí? Si alguien habla es porque tiene un idioma. Y si tiene un idioma es porque tiene un alefato. O un alfabeto, o qué sé yo. O puede existir idioma sin letras. Así hable chino. Chin chon chon, chan chan chin chon chon. Han chun chin chon chin yun chun yin yun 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 yang cham chon yang. Entonces debe tener algún alfabeto. Entonces está el alfabeto chino, está el alfabeto maya. Todo idioma tiene un alfabeto, ¿sí o no? Entonces hay que ponerle un sentido común a la Biblia cuando la estudiamos. Una vez yo hablé con un pastor y me dijo, uy, sí, no, mano, yo no había pensado esto. Uy, me dejó pensando usted, canónigo Raúl, rabino, porque ahora sí como que tengo que estudiar esto, ¿verdad? Me dejó pensando cuál es el idioma de Dios. Porque yo no creo que haya sido el inglés. En aquel entonces, en Génesis, ¿cuál era el idioma? El primer idioma. Y que después se le enseñó a Adán. Diga conmigo. Y después lo tuvieron los semitas. Y después hubo alguien que enseñó ese hebreo. ¿Quién fue el que tuvo una escuela, una yeshiva, y enseñaba en el hebreo? Diga conmigo, Eber. Le viene la palabra Eber. ¿Y quiénes eran ahí los maestros? Diga, Chen, Eber. ¿Y a dónde se preparó Abraham para recibir la Torah oral? Porque todavía no había venido la Torah escrita. Y dice la palabra que Abraham ya guardaba mandamientos. Y todavía no habían llegado los 613 mandamientos. Y Abraham ya estaba guardando mandamientos, ya estaba guardando Shabbat y todo. ¿Quién le enseñó? Diga, la ley oral, no se me duerma. Diga, ley oral. ¿Qué es ley oral? Que se transmite oralmente de generación en generación. Y una de las lenguas que ellos preservaron y conservaron fue ¿qué? El hebreo. ¿Cuál es el idioma de la Biblia que nosotros tenemos que rescatar? Yo estoy con deseo rápido, urgente, entre todas las reformas que estamos haciendo aquí chavistas en la congregación. Sí, porque es de Chavá, ¿no? Ustedes pensaban que era Chávez. No, todas las reformas del Chavá aquí. Chávez es una palabra hebrea. En Yiddish quiere decir descanso. Entonces, todas las reformas que estamos haciendo aquí es que cada uno de ustedes estudie inglés y estudie hebreo. Vamos a tener profesor de inglés y vamos a tener profesor de hebreo. ¿No? Eso, de hebreo. Que cuando vayamos a Israel no lleguemos allá como... ¿Usted qué es? Judío, Shalom. Y nada más sepamos decir Shalom. Y nos pregunten alguna cosa, Shalom. Como cuando uno llega a Estados Unidos y no sabe hablar inglés, thank you. A mi esposa una vez casi la meten por allá presa. Le preguntaron, you boarding pass. Dijo mi esposa, ¿ah?
Y yo pues no estaba al lado de ella, ¿no? Porque yo sí hablo bien inglés. ¿Qué pasó? ¿Usted por qué se ríe? Y cuando yo vi fue que el security tenía a Nancy ahí. A ver, muestre, quítese los zapatos. ¿Ah? Toda asustada. Y boarding pass, o sea, muestre su pasaje de... Entonces Nancy se quedó asustada. Ah, I no speak English. Okay. Entonces, ¿cuál es el idioma de la Biblia? El hebreo. El hebreo. Y cada letra tiene un jeroglífico, tiene una fuerza, tiene un significado. Y esta letra es la letra del fuego, por eso es una triada. Esto es una triada de fuego, son letras de fuego que tienen jeroglíficos. Y se dice que esta triada es la triada del Shaddai, Shaddai, del Todopoderoso. En esta letra, vamos a correr un momentico acá. Entonces, esta triada representa, diga, los poderes del Todopoderoso. O sea, aquí está encerrado todos los poderes. Diga, Yahweh Padre, Yahweh Hijo, Machía y Ruach HaKodesh. Aquí es la letra más fuerte. Es la letra que representa el tridente. La triada. ¿Me hago entender? Es una triada. Por eso se llama la letra Chin y quiere decir diente, fuerza. Es la letra que tiene más fuerza. En el alefato es la fuerza que encierra mucho poder. Y por eso representa diente, porque es una fuerza, es una letra de agarre. Y es la letra de todos los Elohim juntos. Diga, el Padre, el Hijo, el Espíritu Santo. Acuérdense que el Padre tiene muchas manifestaciones, por eso se llama Elohim. Y Elohim está en plural, por eso él dijo, hagamos. Hagamos, porque Hashem no trabaja solo, trabaja con la palabra hablada que es Yahshua y trabaja con la Ruach HaKodesh, y la Ruach HaKodesh mueve los ángeles, las fuerzas, los poderes que están al servicio de él. Por eso, escúcheme bien, es la letra del Shaddai, del todo ¿qué? Poderoso. Escríbame ahí Shaddai. Esta letra es la letra Chin y es la letra que se usa para escribir Shaddai. Oiga bien, Shaddai. Mire con esa letra todo lo que se escribe. Diga conmigo Shaddai. Diga conmigo Shekinah. Shekinah, ¿por qué Shekinah? Porque es la nube de fuego. Mire las otras cosas que se escriben con esa letra. Diga Shema, lo que es de arriba. Shalom, la dimensión incorruptible de paz. Shalom quiere decir paz. Diga conmigo riqueza, abundancia, bienestar, prosperidad, alegría, bienestar, confort. ¿Cuál es el saludo que usted le dice a su hermano cuando lo ve? Que Dios lo bendiga, hermano. No, le dice, ya le tira todo, toma, shalom. Y el otro que sabe qué significa shalom dice, amén, shalom. ¿Por qué? Porque le estás tirando, diga, prosperidad, abundancia, riqueza, paz, grosura, prosperidad. Le está tirando todo lo de arriba. Le está activando la chin y le está activando todas las bendiciones. Shalom. Pero digan algo porque están como dormidos. Chemayín. ¿Alguien me puede decir qué es Chemayín? Chemayín, los cielos. Chemayín, lugar de fuego, lugar de agua. El lugar de arriba. Los cielos. Diga conmigo, los cielos, lo de arriba.
Ahora sí me está entendiendo. Ahora, en vista de lo que usted ha escuchado nada más con una letra, la primera letra, porque son 3, lo que usted está mirando nada más la primera letra, ¿qué es lo que pasa cuando usted suena el shofar? En vista de eso, jeroglíficamente y morfológicamente, según lo que le he explicado, cuando usted suena el shofar, ¿no? ¿Usted qué está haciendo entonces? Diga, estoy activando al Shaddai. Estoy activando la Shekinah. Estoy activando el Shema, lo de arriba. Estoy activando a Shalom. Estoy activando el Shemayim, los cielos. Entonces, ¿tiene poder el shofar? Entonces, ¿para qué el Señor nos dio este instrumento? Diga, para abrir los cielos, para mandar un mensaje profético arriba. Por eso Moche ponía a los levitas adelante y del arca atrás y le decía, toquen esas 2 trompetas. Y cuando tocaban esas 2 trompetas, Moche decía, levántate, Señor, que sean destruidos los que te aborrecen y sean dispersados los que odian, ¿qué? Los que odian tu presencia. Entonces, ¿el shofar es un arma de guerra? Diga, porque activa lo de arriba. Vamos a hablar ahora a lo cucuteño. Activa al Todopoderoso. Activa los cielos. Activa la dimensión incorruptible. Activa los ángeles, porque su sonido es conocido arriba en el Shemayim. Por eso se llama shofar. ¿Cuántos le alaban? Entonces, este cuernito, el Santo Padre en el año 300 se lo quitó a la iglesia judía. Nos lo quitaron. Porque la iglesia se volvió, ¿qué? Romana. Y se corrompió. Entonces, todo lo que era judío hay que quitarlo. Entonces nos quitaron este elemento profético. Y hoy en día, como hemos vuelto a nuestras raíces y hemos salido de Roma, de Babilonia, tenemos que recuperar este atuendo profético y usarlo en la guerra espiritual y usarlo en nuestras reuniones. Amén, porque es un simbolismo profético. ¿Está claro? Entonces, ¿pueden aplaudir al Señor?